Kishnong gibaper, Kidorbal gibaper, Ngilayalang, Hangkay, Hapolo Ground. Ako to kapor nga nang long kumu MLA, Jong kanong tumay constituency. Kaladan kajing kamilanti na kalyang yung paypa. Bakan dan kata kajing pentray kamno. Ya ka village administration bill. Nang mangilaban penyat renti. Ya ki dorbal snong ki dorbal rad. Ki et ki hima bat kumtater ker. Nregay kebaja. Ki paypa nong sok snong ha ketubuski ki hap anlek pai. No ta kajing sosi. Namar ba kajing etengko. Hapneng kita ki MDC gidongi ke badan Haga District Council menpenwandur ya kade ka VIP ban nakaliang jong ulat jong ngajelaru umsimla panaya kata kajing kubur nakaliang kajong u kata golong ba nakaliang jongi kum kita ki MDC bon ngem ju swalpo habang itawi kian pet ba kmi ba Bagan lumia tungko bat kari tisen syar jong kari India. Bagan lumia tungko bat kayang bisyar. Tao kata karukom bagan nog ngajing mentoy. Yang ikum gajat penrio. Ngabon siyan nga sayong. Ilayo ya ka machine ka babyang dami. Kata ka 6 schedule ka district council ka machine babyang. Henry, kita kiba pentray kam ya ka ka machine kilong kiba kuno. Kata kajing geli kabangi hapan geli. Pai mapipay ba. Agabay day bat ka ay kabaja. Sa kita ki artli ki Union Territory. Ka Jammu Kashmir. Bat kami ka Ladakh. Hadian balapan lapya. Ya ka Jammu Kashmir. Aki artli ki Union Territory. Kibasyong kibasa hantay ha Union Territory Ladakh. Kiton kembak hendai punyo persen. Kita kiri ulum ipadawa magidat kidon kam ya kata ka 6 schedule kidon kam ya kata district council andai ka sarkar kami jong dari India ko kumno ngimla ban ya kata ka 6 schedule lagapi kwa ya ka article lais pa nyo buhay ila ban ya kata andai ya ka 6 schedule ngimla ban kadba mangipat ang ni ilayo ikani ka atyar kawat kasti nado usnem kaknais pasan puar kidon pat kibakren kiong maladon kaman pendu pendamno ikani ka district council banwanra kata ka article lais pa anyo buhay nga anong ipipad ba kata kalenti ka ng jingay palat ya ka Jammu and Kashmiru ya ka lais pa anyo buhay nyo po laway mentapat nga dawasay kata ngong compare ladang iya dibir yatay hagabay day ba kani ka article lais pa nyo buhay compare kanlong kajing nang kajing tip yangi kum kachat benriyo ngin kam tip kam ha ki ay kita ki article lani ki provision ki badan hakabi tisen syar jong kari India compare na dangi debit henreng kadlenti kadang jingay palat di habang nga kren ni ka district council nga kren syuay kani ka 6 schedule ikan mau nem ladon kapor menma Dr. Don Kupal Roy hatu kapor lalong kumu chief minister lapas ya kene ka resolution ha assembly badan kaman penteri kamno ya kene ka ILP ha kene ka jela ka jongi hatu kapor umdan mapersya umdan liang sensyar umdan liang persya barok kindri pomot ki MLA ki badan kaliang sensyar bad kaliang persya wilayang lang kaway dakaway ka jinmut Pandawa ng sarkar India hakabay day ba't kajing pentrekam ya ka ILP kiseng bahalang baro kilayas no tilang layo banilag ro sa Delhi Hindi kata kajing dawa jong ka ILP 4 poy senuro ya keren ro ya kata menpenrung ya kata kaktian kasi haka kernet bapra kata harum 4 poy senuro mentang ya keren saya kata ka artikel lais pa nyo huway balay nga may keren chua ka ni ka 6 schedule balay nga may keren chua kumno man pantay kam ya kini ki artili ki lightly ki district council ki badan haka ni ka jala ka jungi dahil na kinaganaw mo ngayon pipad ba kani ka district council election manda kalong ka bakham kong san
Namar ni haban keli kum ka jat benriu hari India ngidon hai menta. Hai ngidon kum ka jat benriu hakan ka yoba anjong ni ka percaya. Isu yak saat para mengi impoi shano na kaliang jog ka UDP na do stem kat kendai spa kendai penyo adian balapan ka yakan ka parti ka jongi na kaseng EPHLC kini orang ma aku to por Lightly, kini ki parti reulom, ilayas no tilang, haus dem kat kendai spa kendai punyo, ban penklannya kini ke parti reulom ke jongi. Batu dem kat kendai spa kendai pupra, ilayo ado arpo god ki MLA, na kini ke parti ke jongi. Ilayo aru, iba bibi lingdo, ibalong kumu chief minister hudo kopor, ba Ike Maulong, along chief minister na kini ke parti ke jongi. Kanong iskokhan, kanong iskokmen. Mangidon kum gini orang ma hagni ka parti kejongi nado kito gipor ke mensua. Nado kito gipor hado mentang ilang yai perta. Yung alisi nginidan lang dakaway ka jigbot hagni ka way ka jat benri kejongi. Namar ladang yelong telim lan. Ka New Delhi ka sarkar kami jong gari India kan hapan snap. Dihindai habang yapat yapra hapeng jongi inum poi shano ar hajar ar pulai ngaru ngala syarem baladam de mami ke parti ke patumai ho ar hajar ar pulai ngatare ke UDP ke numjob tangkat ar sit ngin job ke ba ar po sitam baladang job ar po sit ngani toyepi ngin yo ban syong assembly ngin yo ban syong secretariat ngin yo ban syong cabinet batkan long gajing skan ya kajat benriu ko jongi resosi ngarong asaram no ipat ba sani satay kigeno kuno ya parti UDP kiom gani ka parti din boss nga teng mga pet agi social media teng ngala ngam sotanatso bani gitu ki comments haka social media pile ya kay babaharok yung SDN boss ngakwa banbo kajig gali ahmad yung pipat pa kay kata kakam kabas niyo ba ka parti UDP kalale kay nrile kay babahak yung SDN boss namar bayadan lang haka naga sarkar bat kay NPP bat kay way parti nga syukwa banog na ganigaway baka ni kaday kajuk jong ka sarkar kaulang kata ka era of coalition politics wat hari Indiaru barokaway ka BJP kamla ban sensyar marway kahapan ya dan lang berkiway ki parti kum ka TDP bat kum taterter di habang idon nyimla bakaway ka parti kamnyar bakaway ka parti kanyo ya ka majority lene yu tau magic